ਸਾਂਝੀ ਸੋਚ ਸਾਂਝਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇ ਸੂਝਵਾਨ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਹੋਸਟ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਸੁਪਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕੈਨੇਡਾ, ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂ ਔਰ ਆਪਣੇ ਵਧੀਆ ਭਵਿੱਖ ਲਈ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਕਰਾਂ। ਪਰ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਜੁਗਾੜ ਲੱਭ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵੇਲੇ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਦਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਆ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਆਉਣਾ ਇੰਨਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਜਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਵੀਰ ਭੈਣ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਜਾਣਾ ਸੌਖਾ ਹੈ। ਇੰਨਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਵੇਂ ਕਾਨੂੰਨ ਜੋ ਪਿਛਲੇ 5-6 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਸਟਿਫਨੈਸ ਜਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਸਖਤਾਈ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਦਿਨ ਪਰ ਦਿਨ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਫੈਮਿਲੀ ਸਪੋਂਸਰਸ਼ਿਪ, ਮੈਰਿਜ ਸਪੋਂਸਰਸ਼ਿਪ, ਫੋਰਨਰ ਵਰਕਰ, ਪੁਆਇੰਟ ਬੇਸ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੱਖਰੇ ਤਰੀਕੇ ਜੋ ਬੇਸਿਸ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਜਾਂ ਕੈਟਾਗਰੀਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ ਜਿਹਦੇ ਅਧੀਨ ਆਪਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਆ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹੀਆਂ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਆਈਆਂ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਰੇ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਹਨ ਉਸ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹਨ ਕੈਲਗਰੀ ਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਵਕੀਲ ਜੋ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਕੀਲ ਹਨ। ਮੇਰੀ ਮੁਰਾਦ ਹੈ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਜੋ ਕੈਲਗਰੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਐਜ਼ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਟੋਪ ਲਾਇਰ ਇਨ ਕੈਲਗਰੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਰਾਜ ਜੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜੋ ਇਸ ਸੰਡੇ ਸੈਪਟੰਬਰ 28 ਨੂੰ ਹੋਵੇਗਾ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਔਰ ਜੋ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਆਈਆਂ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਜੋ ਆਪ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹਨ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਸੈਮੀਨਾਰ ਅਟੈਂਡ ਕਰੋ, ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਜੋ ਸਵਾਲ ਹਨ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਜੋ ਵਕੀਲਾਂ ਦਾ ਪੈਨਲ ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਂਝ ਕਰੋ। ਸੋ ਆਓ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ, one of the top lawyer in Calgary related to immigration, Mr. Raj Sharma. Welcome, Mr. Raj Sharma. Welcome to our show, Sanji So Sanja Sneha. Sat Sri Akal ji. Tell us about yourself. Who is Mr. Raj Sharma? वैसे तो अपनी मुंह तो अपनी तारीफ नहीं करनी चाहिए, बट कोशिश करूँगा। मैं 12 साल वास्ते मैं इत्थे कैलगरी हैगा। पहले 2 साल मैं इमिग्रेशन ऑफिसर सीगा, इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड दे नाल। उत्थे मैं काफ़ी सुनवाई कीती सी, कुछ 200-300 सुनवाई कीतियां। उस तो बाद मैं आपकी प्रैक्टिस शुरू की सी इन कैलगरी। हाँ जी, तो हुण पिछले 10 साल वास्ते मैं इत्थे वकालत कर रहा। ठीक है जी। एंड व्हाट्स योर फर्म नेम if anybody wants to contact you? हाँ जी बिल्कुल, it's Stuart Sharma Harshani. ਅਸੀਂ downtown ਦੇ ਛਾਈਆਂ 633 6th Avenue Southwest. Right. As you know, Mr. Raj, ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੀਆਂ immigration ਦੇ ਵਿੱਚ there's been lots of changes happening. We're going to start a little bit in a serial wise. Let's start with the bill or section 109. What is section 109? Section 109 is a very little known section. ज़्यादा लोगों ਨੂੰ नहीं पता, शायद ज़्यादा ਤੋਂ ज़्यादा ਵਕੀਲਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ। But section 109 Immigration ਤੇ Refugee Protection Act ਵਿੱਚ
ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੈਕਸ਼ਨ 109 ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਲੋਕੀ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਹੁਣ ਜੇਸਨ ਕੈਨੀ ਨੇ ਆਹ ਸਾਲ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਮੈਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 1000 ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੈਕਸ਼ਨ 109 ਦੇ ਤਹਿਤ ਨਾ ਸੈਕਸ਼ਨ 109 ਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਕਰਕੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਸੀਗੇ ਉਹ ਤੇ ਫਿਰ ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਟੈਟਸ ਹੈਗਾ ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਉਹ ਸਟੈਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ ਅੰਡਰ ਵਾਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ ਜਾਂ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਗਏ ਹੋ ਇੰਡੀਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰੈਫਿਊਜੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਪਨਾਹ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸਟੈਟਸ ਵਾਪਸ ਲੈ ਸਕਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸਪੋਰਟ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਰੈਫਿਊਜੀ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟੈਟਸ ਉਹ ਤਹਿਤ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੌਂਸਲ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਇੰਡੀਅਨ ਪਾਸਪੋਰਟ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ that may be enough grounds to initiate proceedings against you under if you claimed that refugee right if claim. you got status in Canada under refugee case okay recently there is a case from Saskatchewan ਉੱਥੇ ਦੀ ਇੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਲੇਡੀ ਸੀਗੀ ਉਹਨੇ refugee case ਆਪਣਾ ਇੱਥੇ ਫਾਈਲ ਕੀਤਾ ਪਰ for some reason she got deported ਤੇ ਉਹਨੇ clearly ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ I have conditions like my life is in danger. Do you think that should have been avoided or ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਜਿਹੜਾ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਭੇਜਣਾ ਚਾਹੀਦਾ well ਭਾਜੀ in a case like this right ਜਦੋਂ media report ਕਰਦਾ ਆਪ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਸਟੋਰੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ right now the fact of the matter is ਇਹ ਜਿਹੜੀ lady ਸੀਗੀ ਉਹ she was over 60 years of age that's right and ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀਗੀ ਵੀ ਜੇ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਜਾਊਂਗੀ ਮੈਨੂੰ ਜਾਨ ਦਾ ਖਤਰਾ ਹੈਗਾ but when you're in Canada ਤੇ ਤੁਸੀਂ refugee claim ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੇ ਉਹ ਡਿਨਾਈ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਫਲ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਤੁਸੀਂ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਤੇ ਕੰਪੈਸ਼ਨੇਟ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਫਾਈਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਐਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਪਨਾਹ ਦਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਉਹਨੂੰ PRA ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪ੍ਰੀ ਰਿਮੂਵਲ ਰਿਸਕ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਐਂਡ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਸਟੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਤੇ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਆਲ ਆਫ ਥੀਸ ਪ੍ਰੋਸੀਡਿੰਗਸ ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਆਰਡਰਡ ਡਿਪੋਰਟਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਪ ਨੂੰ we don't believe that she's at risk. Right. So ultimately, I have to believe, right, before I look at a media report or read an article from the newspaper, I look at it and I say, okay, this person's been in Canada for 10 years. Right. I know she's gotten benefit of due process. It's unfortunate, she has to go back after 10 years or however long she's been in Canada. But, I'm not going to make any sort of assumptions that she should have stayed or should not have stayed because I don't know the full picture. Right. But I'm just guessing, on as a concerned person, ਕਿ ਜੇ ਉਸਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲਾਈਫ ਦੀ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ is in danger. I mean, we can't accept someone say so. ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਹਿਣੇ ਤੋਂ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਸਟੈਟਸ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਫਿਰ ਤਾਂ ਅੱਧਾ ਪੰਜਾਬ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਅੱਧਾ ਦੁਨੀਆ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ like to get status in Canada ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦਾ so we can't just accept someone say so right there has to be sabut there has to be some evidence. I'm just questioning on the other side ਕਿ ਜੇ ਉਹ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਂਦਾ like now she's gone back she got deported ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉੱਥੇ and she lose her life do you think there will be a question mark on Canadian immigration? Well, these are like, very hypothetical situations, but I can almost guarantee you that nothing will happen to this lady because we've deported tens of thousands of people to back home. And I'm not aware of anyone that's died as a result of this, after a full assessment in Canada, returning them back. Have they died as a result of the allegations they made in Canada? I'm not aware of it. Right. How was your experience as an immigration officer when you were working for 2 years, you said? It was really interesting. I got a real, ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਵਕੀਲ ਸੁਣਵਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਰਾਈਟ ਉਹ 1-2 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੋਂ ਸੁਣਵਾਈ ਕਰਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਅਫਸਰ ਸੀਗਾ ਮੈਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 10-12 ਸੁਣਵਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੈਂ ਕੁਝ 30-35 ਫਾਈਲਸ ਮੈਂ ਹੈਂਡਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ so a lot of experience in a very short period of time so very helpful to being a lawyer so I'm very relaxed and comfortable in these sort of settings now so it was a good experience. Did you found while you were an officer did you found lots of cases just fake cases or was lots of fake 80%, cases 90% maybe more. I know it's an inside question but how do you find it's a fake case?
It's very easy. Ultimately, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਬੈਠਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ 2-3 ਘੰਟੇ ਵਾਸਤੇ, it becomes very apparent who's at risk and who's not at risk, right? But I was never offended when people were lying to me as an officer, right? ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਵੀ ਮਾਪੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਕੁਝ 40 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, right? I understand. Maybe ਮੇਰੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ uncles ਹੈਗੇ ਜਾਂ family friends ਹੈਗੇ, they got status under different programs or whatever. So I was never offended, like you're in a desperate situation, you want a better life for yourself and your family. Sometimes you have kids, right? Maybe if I was in that situation, I would do the same. So I was never offended. Most 90% of what I saw were exaggerated at a minimum. That issues were exaggerated or embellished. But at the same time, they are coming from difficult circumstances. Do you feel ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ, any Punjabi case or any Indian case or Asian case, do you feel like, oh my God, this family can stay here, but unfortunately their claim is fake, I have to make a decision as a professional? Well, when I was at the Immigration Refugee Board, the number one source country for refugees was Pakistan. And so I had a lot of Pakistani claims. There's Indian claims really tapered off after the 1990s, late 1990s. So I started at the Immigration Refugee Board, and those are 4 tak main Immigration Refugee Board vich siga. ਉਸ time ਤੇ a lot of the, let's say, rola ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਉਹ ਘਟ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, so a lot less claims from India. Right. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ ਸੈਕੰਡ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈਗਾ ਕਿ what are the changes in family class visa or as a residence applications and stuff? Well, I think ਤੁਹਾਡੀ ਸਰੋਤਾਂ ਨੂੰ probably already ਪਤਾ ਵੀ ਨਵੰਬਰ 2011 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਸਨ ਕੈਨੀ ਨੇ ਫੈਮਿਲੀ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਸਸਪੈਂਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ 2 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ. ਐਂਡ ਆਫ 2013 ਤੱਕ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਸੀਗੇ. ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ ਵੀ ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ 5000 ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲਾਵਾਂਗੇ, ਤੇ ਉਹ ਜਨਵਰੀ 2 ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀਗਾ ਆਹ ਸਾਲ, ਤੇ ਉਹ 3 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟ ਵਾਸ ਫੁੱਲ ਕੰਪਲੀਟ. ਹੁਣ ਅਗਸਤ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਕੰਪਨਿੰਗ ਜਿਹੜੇ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਏਜ ਘਟਾਤਾ. ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬ੍ਰਦਰ ਸਿਸਟਰ ਨਾਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, that brother sister must be under 19. No exception. ਜਾਂ ਉਹ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਜਾਂ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੀ, does not matter. Under 19 only. ਅੱਛਾ. And of course increased income requirements. ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 3 ਸਾਲ ਦੀ notice of assessment ਦਿਖਾਉਣੀ ਹੋਗੀ, ਤੇ ਉਹ ਵੀ like ਉਹ ਤੋਂ 30% ਜ਼ਿਆਦਾ. So a lot of pabandiyan on family class. Is it only for Asian community, or it's all over the place? No, it has to be fair, right? I mean, it can't be no law can be discriminatory on its face, right? It can't be India to apa nahi lavange ya Pakistan to nahi lavange. The reality though is that ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਗੋਰੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਮਾਪੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਉਂਦੇ. The majority of family class applications were coming out of Punjab. Right. So it's not discriminatory, but it's disproportionately affecting our community. Because ਕਾਫੀ ਜਣਾਂ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ. So that's why my question was according to that. Punjabis contributed to this problem. ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਤੇ ਜਦੋਂ 10 ਸਾਲ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪਾਂਸਰਸ਼ਿਪ ਅੰਡਰਟੇਕਿੰਗ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀਗੀ, a quarter of the people were going on welfare. Right? So that's why Jason Kenney said, don't bring your parents or grandparents here to go on welfare. That's why ਉਹਨਾਂ ਨੇ sponsorship undertaking ਹੁਣ 20 ਸਾਲ ਕਰਤੀ. ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਉਹ ਲੋਕੀ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ 25% are going on welfare. So again, we sometimes contribute to our own problem ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ take advantage ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਤੇ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇਖਦੀ ਹੈ, ਪਾਲਿਸੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਪਾਲਿਸੀ ਆਪਣਾ ਜਨਰੋਸਿਟੀ ਨੂੰ take advantage ਕਰਦੇ ਆ, let's restrict it. Right? So to some degree we have caused our own problems. ਆਪਾਂ ਆਪਦੇ ਪੈਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਹਾੜੀ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ, right? Yeah, I think we are pretty known for that. Why is India the number one marriage fraud, right? It's the marriage fraud capital of the world, right? That's right. You got massive marriage fraud coming, especially mostly out of Punjab. You're not seeing marriage fraud out of Bangalore and Gujarat. It's coming out of Punjab. There's marriage halls that are in on it. Man, at this point, cousins are marrying cousins. Part of the Guru Granth Sahib. Right. That's us. Yeah, it's true. It's so true. And there's just not just this thing. It's everything just coming out of Punjab is negative at this point. So I would like to share that. ਕਿ ਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਵੀ ਕਸੂਰ ਹੈ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਸੂਰਵਾਰ ਹਾਂ. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਜਿਹੜੇ ਲਾਅ ਹਨ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਨਫੋਰਸ ਕਰਨੇ ਪੈ ਰਹੇ ਨੇ,
ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਵੀ ਕਸੂਰ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਰਾਜ ਜੀ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੀ ਸ਼ੁੱਡ ਟੇਕ ਅ ਲਿਟਲ ਬ੍ਰੇਕ ਐਂਡ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਸਾਂਝੀ ਸੋਚ ਸਾਂਝੇ ਸੁਨੇਹਿਆਂ ਦੇ ਸੂਝਵਾਨ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ one of the top lawyer in Calgary related to immigration, Mr. Raj Sharma, ਜੋ ਸਾਡੇ ਖਾਸ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਸੋ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਆਪਣੇ tell us about let's talk about immigration. The program is or the event is happening this Sunday. That's right. It's a conference organized by, I think, the Liberal Party in Signal Hill. A number of panelists, including Liberal John McCallum and a Liberal senator as well. Right. And we're really proud of you. You are one of the panelists in there too. So our community should be very proud of this young man. What are we focusing on the foreigner worker in here, or we're talking about all immigration issues? I think the conference is going to talk about all immigration. There's, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਕੀ changes ਹੋਏ ਆ immigration ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਤੇ it's a tough question ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਚੀਜ਼ immigration ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਦਲ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। So ਆਪਾਂ citizenship ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ because now there's a different concept about citizenship. ਪਹਿਲਾਂ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ citizen ਹੈਗੇ ਹੋ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਜੰਪਲ ਹੈਗੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਜੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈਗਾ ਬਿਲ C31 ਬਿਲ C25 sorry the Strengthening Canadian Citizenship Act ਉਹਦੇ ਤਹਿਤ someone born in Canada could actually be deported from Canada if they're a dual national. So these are big changes in immigration ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਣੀ community is a little bit more in tune with immigration than ਜਿਹੜੀ broader community ਹੈਗੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਝ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕਲਾਸ ਚੇਂਜ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਸੁਪਰ ਵੀਜ਼ਾ ਮਿਲਦਾ ਪਰ ਫੈਮਿਲੀ ਕਲਾਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ brothers ਦਾ ਏਜ ਘਟਾਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਈਟ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਬੈਕਲੌਗ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਇਕਨੋਮਿਕ ਕਲਾਸ ਪੁਆਇੰਟਸ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹੜੇ 250,000 ਲੋਕੀ ਸੀਗੇ ਉਡੀਕਦੇ ਸੀਗੇ ਕੈਨੇਡਾ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਲੀਟ ਕਰਤੀ ਸੀਗੀ in the trash basically right so ਹਰ ਚੀਜ਼ there's been changes everywhere. I don't know if there's been enough discussion ਜਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੀ ਨਤੀਜਾ ਹੋਊਗਾ ਜੀ। ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਵੀ ਐਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ I'm sorry to say this but there are so many immigration lawyers who just gives random information. So I would say this can be a really good opportunity for everyone. So ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੋਈ immigration ਦੇ laws ਜਿਹੜੇ change ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਦੀ ਕੋਈ information ਲੈਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। So how the problem not necessarily immigration lawyers ਕਿਉਂਕਿ immigration lawyers ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਚੰਗੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਾੜੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ immigration consultants ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਚੰਗੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਾੜੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ। The problem with immigration is that everyone ਜੋ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਆ everyone feels that they're qualified to give advice in immigration. ਹਰ ਪੰਜਾਬੀ ਸੋਚਦਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ immigration ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਜਾਂ ਉਹ ਸਲਾਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਟੈਕਸ ਐਡਵਾਈਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ like wills and estates advice ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਪਰ ਹਰ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਭੂਆ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਨੇ ਆਹ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਹ 2 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ। I hear this every day. And so that's one problem as well is that everyone feels qualified to give advice and unfortunately things are changing every day in immigration. So and I'm not plugging myself in terms of an advertisement but you can do the research. ਲੋਕੀ ਆਪ ਵੈਬਸਾਈਟ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ ਆਪ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇੰਟਰਨੈਟ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਹੈਗਾ ਜੀ ਤੇ ਜੋ CIC ਜਿਹੜੀ and my advice is don't take shortcuts and don't take stupid advice. Don't lie. Don't make misrepresentations. क्योंकि आज जो सरकार हैगी है, they can't wait to deport someone, right? तो एक छोटी गलती ना could be a big problem. Absolutely, and we see these things happening. क्योंकि the case Mr. Badlakoti, and that guy is born here, and
ਉਹ ਵੀ ਡਿਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਨੋ ਸਟੈਟਸ ਈਵਨ ਦੋ ਹੀ ਇਜ਼ ਬੋਰਨ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਹੈਗੇ ਆ ਯੂ ਥਿੰਕ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਣਗੇ with this new laws? Mr. Badlakoti's situation is a little bit unique. ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਪੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਸਟਾਫ ਦੇ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜੀ ਜੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੈਦਾਇਸ਼ ਹੋਈ ਸੀ ਅਕਤੂਬਰ ਵਿੱਚ ਨਾਓ ਦੇयर इज ਅ ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਕੰਮ ਕਦੋਂ ਛੱਡੀ ਸੀ yeah there is slight the time period ਜੋ ਹੈਗਾ a lot of controversy at the end of the day there's a couple of things that we know for sure we know that Deepan's dad traveled on a diplomatic passport after his birth we know that Canada revoked his parents diplomatic status in January after his birth right and he's gone twice to the federal court now both times he's lost and I've interviewed Deepan Badlakoti as well and that's a unique case and I'm pretty sure Mr. Badlakoti is not a Canadian citizen but he's definitely in a difficult situation because India doesn't want him either right. Canada doesn't want him India doesn't want him so he's in a tough situation I think ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਵੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ PR ਵਾਪਸ ਦੇ ਦਿਓ ਜੀ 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 right that is the practical solution for Mr. Badlakoti's is there is something like called humanitarian compassion that being said he's only been out of jail for a couple of years he is a serious criminal he did traffic in cocaine right? and the weapons yes and he did go to jail for 3 years right this is a serious criminal record ji ji so and I do sympathize with Mr. Badlakoti, but the full story is a little bit more complex. Yes, I've done his interview as well because the story I heard or I've seen on over the internet was very different when I was sitting with him face to face and asking him, give me the real facts. Yeah. So that's when I found. But anyways, let's get back to ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਫੈਡਰਲ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀਆਂ ਆਈ ਥਿੰਕ 250,000 ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟਰੈਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਫੈਡਰਲ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰਸ ਵੈਲ ਫੈਡਰਲ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁਆਇੰਟਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਪੁਆਇੰਟ ਬੇਸ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਰਾਈਟ ਜੀ ਜੀ ਸੀਗੇ ਸੋ ਪੁਆਇੰਟਸ ਪਿਛਲੇ 40 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ 40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਸ ਬਿਨ ਦਿਸ ਪੁਆਇੰਟਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜੀ ਵੀ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਏਜ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਰਕ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਲੈਂਗੁਏਜ ਪ੍ਰੋਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਅਡੈਪਟੇਬਿਲਿਟੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ ਜੀ ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਸ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਿਉਂਕਿ ਇਟ ਡਿਡਨਟ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਟ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਸੀਗੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਸੀਗੇ ਰਸ਼ੀਆ ਤੋਂ ਸੀਗੇ ਰਾਈਟ you satisfied this criteria now what they're doing is federal skilled workers coming to an end December 31st is the end of the federal skilled worker program this new program is starting called express entry in January and that which is express entry is interesting express entry is basically like shadi.com acha so express entry is that ਜਿਹੜਾ ਵੀ applicant ਹੈਗਾ ਕੋਈ online profile ਆਪਦਾ ਬਣਾਊਗਾ ਇੰਡੀਆ ਬੈਠ ਕੇ ਜਾਂ ਰਸ਼ੀਆ ਬੈਠ ਕੇ ਜਾਂ ਚਾਈਨਾ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਦਾ ਆਨਲਾਈਨ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰੂਗਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਕੋਈ ਡਾਟਾ ਬੈਂਕ ਵਿੱਚ ਜਾਊਗੀ ਇੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਜੀ ਐਂਡ ਦੈਨ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿਲ ਪਿਕ ਫਰਮ ਦੈਟ ਡਾਟਾ ਬੈਂਕ ਹੂ ਦੇ ਵਾਂਟ ਰਾਈਟ ਅੱਛਾ ਐਂਡ ਇਟ ਡਸਨਟ ਮੈਟਰ ਹੂ ਵੈਂਟ ਇਨ ਫਰਸਟ ਡਸਨਟ ਮੈਟਰ ਹੂ ਵੈਂਟ ਇਨ ਲਾਸਟ ਇਟ ਡਿਪੈਂਡਸ ਔਨ ਵਾਟ ਵੀ ਵਾਂਟ ਐਟ ਦੈਟ ਟਾਈਮ so is the picking is going to be based on what well we don't know and that's going to be interesting exactly at that time what do we need right again I'm not a joshi right ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਜਾਂ ਸਾਲ ਦੇ ਲੇਬਰ ਮਾਰਕੀਟ ਕੀ ਕਹੂਗਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰਸ ਹੀ ਆਪ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਜੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆਪ ਨੂੰ ਨਰਸਿੰਗ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਹੋਊਗਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆਪ ਨੂੰ right but I think at the end of the day cooks aren't going to be on that list for example or these other occupations are not going to be on the list it's going to be who do we need right now ਜੀ ਜੀ ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਲਰੇਡੀ ਇਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੋਣਗੀਆਂ ਟਿਲ ਦਸੰਬਰ ਤੇ ਦਸੰਬਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਈਂਡ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਪੁਆਇੰਟ ਬੇਸ ਤੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਪੁਆਇੰਟ ਬੇਸ ਤੇ ਕਰਾਂਗਾ ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਦੈਟਸ ਦਾ ਫੁੱਲ ਸਟਾਪ ਫॉर them ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਿਊ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਦੇ ਵਿਲ ਪਿਕ ਐਂਡ ਚੂਜ਼ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਰਸ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਆਰ ਦੇ ਗੋਇੰ ਟੂ pick them according to their experience or what we need in Canada or the priority base how that goes we don't have the full details on express entry right the reality is that this is what we know and it's going to be a pool and individuals are going to be picked from the pool ਤੇ ਉਹ pool ਵਿੱਚ 2 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਉੱਤੇ ਹੋਊਗੀ ਜੇ 2 ਸਾਲ ਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਪਿਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ you cancelled on that
And you cannot apply again? No, you can apply again. So the process starts all over again. But whether you get picked or not is like a unknown, a complete unknown. So those people will ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਆਪਣੀ ਪਾਈ ਹੋਈ ਆ 2 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਲੋਕ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਕੋਈ ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਵੀ ਅਥਾਰਟੀ ਹੋਏਗੀ ਪਿਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ? Offers, those guys are going to be moved to the front. They'll be picked and moved to the front of the line. So again, we're prioritizing individuals with job offers in Canada. Absolutely. So ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਲੋ ਜੇ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਫਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਪਨੀ ਵੱਲੋਂ ਅਥਾਰਟੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਯੈਸ ਵੀ ਸਿਲੈਕਟ ਦਿਸ ਗਾਈ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਪਰਫੈਕਟ ਫਿਟ ਫॉर ਆਵਰ ਕੰਪਨੀ, ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਕੁਝ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਲੱਗਣਗੀਆਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ? We don't know. It hasn't started yet. Again, I'm not a Jochi, right? So I can't tell you what. I mean, like all these questions coming in place, right? These are all good questions. Yeah. You know what? It's going to be very interesting to see how this program is rolled out. So, recently we've been dealing with the foreigner workers and all that stuff, right? Foreigner workers ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ stop ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ Jason Kenney the government ਵੱਲੋਂ, do you think it's fair? According to the market and the need of workers in Calgary? That's another complex question, Paji. Because to some degree the program was being used. There's no doubt in my mind that the program was being used. Right. Again, by a lot of upcoming companies. The program was being abused. And to some degree, 1 out of 4 McDonald's workers in Alberta is a temporary foreign worker. It's a big concern. You shouldn't be building a company around foreign workers. What's the main reason for that? Foreigner worker, is it cheap? Putting more hours and all that stuff? Yeah, I think so. I think it's a stable employment. I think it's stable employment. This person is going to be with you for at least 2 years. I think there was a lot of exploitation of foreign workers, and that wasn't good. And again, by a lot of apne companies. Right. And apne companies, as far as I know, and consultants, they were charging $10,000 or $20,000 per LMO or more. Right. So on some level, I'm glad that this exploitation is going to come to an end, because now you really have to satisfy. You really have to show that I've tried my best to hire Canadians. And I think Canadians should be first in line to get jobs in Canada. That's right. They're the one who pay all the taxes and everything, right? But on some level, these guys that come to Canada, a lot of them thought that maybe they can become permanent in Canada, and that's not going to happen. There's a limit now of 4 years maximum in Canada for these individuals. So the time slot has changed. You can only review your permit up to 4 years. Correct. You can't go any further than that. A lot of things. That's crazy. All of these changes have been good for business, my business, but it's not really that great for immigrants. There's a lot of things that are changing, a lot of concerns, a lot of people are falling through the cracks. For example, every week, Punjabi munde kudi mere kol aunde a ithe aunde study permit te aunde a study permit to baad ਉਹਨੂੰ work permit ਮਿਲਦਾ work permit ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ANP ਵਾਸਤੇ apply ਕੀਤਾ ਜੀ ਹੁਣ ANP ਦੇ processing time ਜਿਹੜੇ 30 ਦਿਨ ਸੀਗੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਵੰਬਰ ਵਿੱਚ ANP in full form is almost PNP ਕਹਿ ਦੋ provincial nominee program okay ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 20 ਮਹੀਨੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ processing no one has work permits for that long right no options for these guys. So basically their last option is to go back? That's right. After spending tens of thousands of dollars in student fees and working in Canada and paying taxes. Wow. There are ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਨਾਲ ਇਸ ਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ੇ ਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਥੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਲੜਕੀ ਜੋ if she is a permanent resident or she is a Canadian citizen ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਰਿਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ can they stay here or vice versa ਜੇ ਲੜਕੀ ਉੱਥੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਲੜਕਾ ਇੱਥੇ ਦਾ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਹੈ do they have to go back or they can just settle here? Okay, so ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਰਾਜੀ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ. I think we should take a little break and ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ. ਬੈਸਟ ਬਾਏ ਫਰਨੀਚਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਅਨੋਖਾ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਵੱਖਰਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ. ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਮਹਿਲ ਲਈ ਫਰਨੀਚਰ ਦੀ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ. ਸ਼ਾਨਦਾਰ, ਮਜ਼ਬੂਤ ਤੇ ਆਰਾਮਦਾਇਕ ਫਰਨੀਚਰ
ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਆਰਾਮਦਾਇਕ ਪਲਾਂ ਲਈ। Best Buy Furniture, the perfect homemaker. Finance available for 6 months with 0% interest. Call 403-250-6661 403 250 6661। ਸਾਂਝੀ ਸੋਚ ਸਾਂਝਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇ ਸੂਝਵਾਨ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਹੋਣਹਾਰ ਵਕੀਲ ਔਰ ਵਨ ਆਫ ਦ ਟਾਪ ਇਨ ਕੈਲਗਰੀ ਮਿਸਟਰ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੇਂਜਸ ਆਈਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧੀ ਜਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹਨ ਉਹ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਗਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਦਿਆਂ ਕਿ ਜੋ ਇਹ ਸੈਮੀਨਾਰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸੈਪਟੰਬਰ 28 ਦਿਨ ਐਤਵਾਰ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਦੁਪਹਿਰੇ 2 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇਹ 2 ਘੰਟੇ ਦਾ ਸੈਮੀਨਾਰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਲੇਸ ਹੈ ਜੀ, ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਐਂਡ ਰੂਮ ਨੰਬਰ 1-115 ਜੈਨਕਿਨਸ ਥੀਏਟਰ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸੈਮੀਨਾਰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਹਨ, ਆਪ ਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਜੋ ਵਧੀਆ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਵੀਰਾਂ ਵੱਲੋਂ, ਉਹ ਆਪ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਲਾਹਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਔਰ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹਨ ਤੁਸੀਂ ਫੇਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜੋ ਹੈ ਆਨਸਰ ਆਮ ਪ੍ਰੀਟੀ ਸ਼ੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰ ਉੱਥੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਆਨਸਰ ਉਹ ਮਿਲੇਗਾ। ਸੋ ਰਾਜ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਫੋਰਨ ਵਰਕਰਾਂ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੈਲਗਰੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ not just in food industry but in building industry as well. I'm related to real estate. ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ in the real estate industry as well as you know skilled workers and that kind of stuff. Do you think ਵੀ ਅਗਲੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ skilled worker ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆ ਸਕਣਗੇ? Well, there's already a federal trades program, but ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੋਈ ਜਿਵੇਂ ਕੰਸਰਨਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜੇਸਨ ਕੈਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰਾਬਤਾ ਕਰਦੇ? ਉਹ ਵੀ ਕੈਲਗਰੀ ਦੇ ਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਉਹ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ। ਨਹੀਂ, ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ we pay arms and legs in this industry and we still can't get our job done properly. I'm related to the housing industry, so that's why ਮੇਰਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਐਸਚਨ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਰ ਆ ਜਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਦਈਏ, ਪਰ ਉਹ ਗੋਰਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਆ ਅਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਸੋ ਐਨੀਵੇਜ਼ I think ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਫੋਰਨ ਵਰਕਰ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ, you have to understand ਵੀ ਜੇਸਨ ਕੈਨੀ ਨੇ ਇਹ ਚੇਂਜਸ ਕਿਉਂ ਕੀਤੇ। You got to understand ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਥੱਲੇ the foreign worker program exploded. It increased to this level of hundreds of thousands of foreign workers in Canada was done under the Conservative government. And they were doing it because it made sense for businesses. Now, of course, election nazdeek hai, right? The CBC ne, ਇੱਕ ਗੋਰੀ ਉੱਥੇ ਸਸਕੈਚੁਅਨ ਵਿੱਚ ਰੋਈ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਿਸੇ foreign worker ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ that they're losing more votes with these temporary foreign workers than gaining them versus the businesses on the side. Businessmen ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਉਹ ਘੱਟ ਹੀ ਆ। Right. Vast population is not business owners, and they're saying, "Hey, well, how come these Canadians are being shortchanged or bypassed for these foreign workers?" So I think it's a very calculated political decision by Jason Kenney, and it's done because there's an election coming. Right. Who knows after the election ਕੀ ਹੋਊਗਾ? ਜੀ ਜੀ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ foreign workers, the abusing part, whatever happened, we know ਕਿ ਸਾਡੀ community ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, but do you think that one of the bigger food chains are main culprit for that? I don't know. I mean, I think what happened before, if you look at the media firestorm or the public firestorm and criticism, that only happened after the McDonald's story and after the Saskatchewan restaurant story. Before that, foreign workers ਸੀਗੇ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਆਪਨੂੰ ਐਕਸਪਲੋਇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਆਪਨੂੰ ਪੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਆਪਨੂੰ $2 ਘੰਟੇ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ, $3 ਘੰਟੇ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ $10,000 ਲੈਂਦੇ। Jason Kenney didn't care then. ਉਸ time ਤੇ, and really the media didn't really follow that up either. ਉਸ time ਤੇ ਕੋਈ outcry ਨਹੀਂ ਸੀ। It's when Canadians were saying, "Oh, we're losing our jobs to foreigners," that it became a big issue. And I'm pretty sure media picked up this story quite on the high scale. Yeah. So it went really viral. So ਆਪਾਂ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਹੁਣ ਆਈਏ, ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਅਗਲਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਰਿਜ ਫਰਾਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ,
on what scale the marriage fraud is happening, and as a immigration lawyer, you see these things every day or probably every week. It depends, right? ਜਿਹੜੇ marriage fraud ਹੁੰਦੇ ਨੇ, how do you define those marriage frauds? Well, ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ marriage fraud ਹੁੰਦੇ ਆ, right? ਇੱਕ marriage fraud ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਦੋਂ both parties ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ marriage fraud ਹੈਗਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੱਢਣਾ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕੱਢਣਾ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ, and it's a deal, right? And the deal is for money or for some other favor, right? So that's one type of marriage fraud. The second type of marriage fraud is where there's a dupe, right? ਕੋਈ ਬੇਕਸੂਰ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦਾ, ਵਿਆਹ ਕਰਦਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਕੁੜੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਜਾਂ ਮੁੰਡਾ ਆਉਂਦਾ ਇੱਥੇ ਤੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਜੀ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਟਾਈਪ ਆਫ ਮੈਰਿਜ ਫਰਾਡ। ਐਂਡ ਅਗੇਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਹੱਦ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਕਸੂਰ ਸਾਡਾ ਹੀ ਆ। ਅਗੇਨ ਦਿਸ ਮੈਰਿਜ ਫਰਾਡ ਵਾਜ਼ ਲਾਰਜਲੀ ਆਊਟ ਆਫ ਪੰਜਾਬ or significantly out of Punjab. So is government taking any stiff action against that? They've taken a number of actions. One is ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਉਣੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੇ ਸਪਾਂਸਰ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਜ਼ਮੀ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ 2 ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਪੈਣਾ। That's one step. ਦੂਸਰੀ ਸਟੈਪ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਆਉਣੇ ਹੋ ਸਪਾਂਸਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰ ਸਕਦੇ 5 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਲੈਂਡਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। So those 2 rules should cut down on the multiple marriages, for example. And again, it should make deportation easier for ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ 2 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ। But there again, ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਉਹ loophole ਪਾ ਲੈਣ। For example, one of the exceptions to the 2-year rule is that ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ abuse ਹੋਇਆ, for I'm sure ਹੁਣ ਬੰਦੇ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਨਗੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਸਪਾਂਸਰ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਟਦੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਅਬਿਊਜ਼ ਕਰਦੀ ਆ। Right now we're going to see fake and false allegations of abuse to get around the 2-year rule. ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਥੋੜੀ ਸਟੋਰੀ ਹਾਂਜੀ the way to solve marriage fraud, ਇਹਦਾ marriage fraud ਦਾ ਹੱਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨ ਹੋਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਜੀ, ਰਾਈਟ? ਇਹਦਾ ਹੱਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਇਹ ਅਗੇਨ ਆਪਣਾ ਕਸੂਰ ਆ। ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਐਡ ਕਰਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ? ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ 1-2 ਵਾਰੀ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਇੰਗੇਜਮੈਂਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਵਿਆਹ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੀ, ਰਾਈਟ? ਮੇਰੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਦੇ ਵੀ ਮੈਰਿਜ ਫਰਾਡ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਰਾਡ ਹੋਇਆ, they spend less due diligence than finding a spouse than buying a car. ਜਦੋਂ ਕਾਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਰ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਇਹਦੀ ਫਾਈਨੈਂਸਿੰਗ ਕੀ ਹੋਊਗੀ, ਇਹਦੀ ਲੀਜ਼ ਕੀ ਹੈਗੀ, ਇਹਦੀ ਮਾਈਲੇਜ ਕੀ ਹੈਗੀ, ਰਾਈਟ? ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਇੰਜਨ ਸਪੈਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨਸ, ਯੂ ਟੇਕ ਇਟ ਫॉर ਟੈਸਟ ਡਰਾਈਵ ਇਵਨ। ਦੈਟਸ ਰਾਈਟ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਨੀ ਸਾਰੀ ਹਿਊਜ ਲਾਈਫ ਡਿਸੀਜਨ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਵਿਆਹ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਡਨ, ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹ ਬੰਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੀ ਨਿਕਲੀ, ਤਾਂ ਮੈਰਿਜ ਫਰਾਡ ਕਰਕੇ ਆਏ। well, you only spend, how much time did you spend with her? Less than 10 days, right? And vice versa, it goes into both ways. Absolutely. So I think for sure going to India to get married is like Russian roulette. You don't know what you're going to get, because there's a big there's a big desire to come to Canada. They loki kuch bhi keh sakde, kuch bhi kar sakde to either come to Canada or stay in Canada. जी and ਇੱਥੇ ਵੀ Calgary ਦੇ, not just Calgary, everywhere you see these type of cases on daily basis. Well, we know ਆਪਣਾ ਮੁੰਡਾ ਉੱਥੇ Vancouver committed suicide after he sponsored his wife. She came, she said, I have no intention of being with you. He went and jumped off a bridge. That's ridiculous. That's a Punjabi boy. ਸੋ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੇਂਜਸ ਜੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਤੋਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਜੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫਰਾਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਲੈਜਿਟਿਮੇਟ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਕੈਪਚਰ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਇੰਡੀਆ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ? Well, it's look, I mean, visa officers are trained and there's a lot of visa refusals, but again ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਹਟਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਈਟ? ਜੇ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ? ਫੋਟੋ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ? ਅੱਜ ਕੱਲ ਬੇਬੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ even with fake marriages. ਜੀ so I think it's tough, and that's what I'm saying is that ਜੇ ਤੁਸੀਂ don't look to the government, right? ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ to protect you to that degree. You have to look out for yourself, right? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਸੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੇ
ਕੋਈ ਮੈਰਿਜ ਕਰਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆ ਗਿਆ ਐਂਡ ਜੈਨੂਅਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੜਬੜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵਿਦਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਕੁਛ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਨਵੋਲਵ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਐਂਡ ਮਾਈਟ ਬੀ ਕੁੜੀ ਜਾਂ ਮੁੰਡਾ ਉਹਨੂੰ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਅਗਰ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ? No, it's nothing like that. Obviously, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਣਬਣ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, it's important to make sure ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਸਬੂਤ ਹੈਗਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਨੀਅਤ ਕੀ ਸੀਗੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ, ਰਾਈਟ? ਫੋਟੋ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਸੀਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਸ ਇੱਕ ਜੁਆਇੰਟ ਅਕਾਊਂਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਬਿਲਸ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਇੱਕ ਐਡਰੈਸ ਦਾ, ਤੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਅਣਬਣ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਵਾਸਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਉਹਦੀ ਸੁਲ੍ਹਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਦੂਸਰੇ ਲੋਕ ਪੰਚਾਇਤ ਇਕੱਠੇ ਕਰੋ ਤੇ it get people involved so that ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਜਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇਹ ਮੈਰਿਜ ਫਰਾਡ ਇਹ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਕੁੜੀ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਐਟਲੀਸਟ ਉਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ, he changed or she changed, and so it's very important to document these things. ਜੀ, ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣ ਦਾ ਇਹ ਮਕਸਦ ਇਹ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਕੰਟੈਕਟ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਪਲ ਆਇਆ ਤੇ ਲੜਕਾ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ, ਇੱਥੇ ਦਾ ਸਿਟੀਜ਼ਨ, ਇੱਥੇ ਦਾ ਗ੍ਰੀਨ ਕਾਰਡ ਹੋਲਡਰ ਆ, ਤੇ ਉਸਦੀ ਵਾਈਫ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਆਈ they were boyfriend girlfriend for many years, ਪਰ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਮੈਰਿਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇ I don't know they had some argument or something, ਤੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਈ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਅੱਜ ਹੀ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ. So in those kind of cases and she was here for only maybe 2 weeks. Within 2 weeks she said no, I can't live here. ਸੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਕੇਸਿਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਜੋ ਸਪਾਊਸ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਉਸ ਨੂੰ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਉਹਦਾ ਗ੍ਰੀਨ ਕਾਰਡ ਇਸ਼ੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? At the time of landing they get their status. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜਾ within 2 weeks if something happened they had to go back? ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਰਾਈਟ? ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਮੇਰਾ ਹੈਗਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਵਾਸਤੇ. I know you're very late. ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਜੀ ਕਿ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਾਫੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ TV ਚੈਨਲਸ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਰੇਡੀਓ ਚੈਨਲਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਵੇਰ ਦੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਦੇਣ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਇਹ ਲਾਸਟ ਇੰਟਰਵਿਊ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਅੱਜ ਦੀ ਜੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਰੇ, ਅੱਗੇ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋਣਗੀਆਂ. But I know you are very tired. You've been working from last 12-13 hours, and we appreciate that you're here after that long day. ਤੁਸੀਂ still ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਹੋ. Last question: what would you suggest if the marriage fraud is happening? What's your suggestion on that? It depends. If you're the victim of a marriage fraud, you've been accused of marriage fraud. If you're the victim of marriage fraud, obviously you don't want the person who victimized you to be deported. So if you're the victim of marriage fraud, obviously ਤੁਸੀਂ CIC ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ again ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ. The key is to avoid this in the first place. So ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਆਹ ਕਰਦੇ ਹੋ, make sure ਤੁਸੀਂ due diligence ਕਰਦੇ ਹੋ, make sure ਤੁਸੀਂ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਦਮ ਨਹੀਂ ਉਠਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖ ਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਦਮ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ. If you're being accused of marriage fraud and you're not and you don't want to be deported from Canada, I would say get an experienced immigration lawyer right away, because you're going to have a lot of problems. And that will be Mr. Raj Sharma. Not necessarily, but well, we will suggest that. The other question, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੰਡਰ ਰਿਫਿਊਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਿਸ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜਸ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ 20 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਕਿਸੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਸੀਗੇ ਜਾਂ ਕੁਛ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖ ਸਟੂਡੈਂਟ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਹੈ ਜੀ? Again, you're in a very, very complicated problem now. Make sure you get someone that's done this before. ਜਿਹੜੇ ਵੀ cessate application ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਾਂ vacate application ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜੀ it's very, very complicated, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਹੋ ਸਕਦਾ 15, 20, 25 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਕੇਸ ਹੈ. there's a lot of issues, could be charter issues, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਫਾਈਲ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕੀਤੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਫਾਈਲ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਕੁਝ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ, ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ. ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਫਾਈਲ ਉਹਨੇ ਡਿਸਟਰੋਏ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰਨੇ ਹੋ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਚੀਜ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਤੇ ਉਹ ਫਾਈਲ ਤੋਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਡਿਫੈਂਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ. So that's a charter issue, that's a charter challenge. So this is very, very complicated. So make sure you take the appropriate steps.
ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ 25-30 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਹੈਗਾ, he is going to be sophisticated. He's not going to go to a strip mall and hire a consultant. He knows that he needs to hire someone that's done this before. The reason I was asking, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਆ ਜਾਂ ਉਸ ਸਮੇਂ 1984 ਦਾ, it was very very tough up to 94 95 84 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ 78 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਾਫੀ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਡੇਂਜਰਸ ਸੀਗਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦਾ। ਤੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਆਏ ਨੇ। ਸੋ is that gonna have any effect on them? We don't know. I mean, Jason Kenny ने किया भी 1000 वो applications आप मुझे देखना चाहता हर साल. Now we don't know how far they'll go back. They may go back 30 years or more. So we don't know. It's problematic क्योंकि उन्हें blanket number कहता, उन्हें ये नहीं किया भी ये number किमें उन्हें आया, सुपने दे चाया जा, how did you pick 1,000? You know, just randomly 1,000. So it's going to be lots of problems, I think. So a lot of changes in this for immigration for our community particularly. As an immigration lawyer, what's your message to our viewers at the last? I don't know if I can say anything more than I've said today. You know, ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਚੁੱਕੇ ਆ ਪਿਛਲੇ 4-5 ਸਾਲ immigration ਵਿੱਚ, it's been transformative changes. Immigration ਵਿੱਚ ਹਰ step ਵਿੱਚ ਕੋਈ changes ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਆ, from citizenship to deportation to criminality to permanent residence to students to workers. So ਕਾਫੀ ਸਖਤ ਹੋ ਗਈ immigration, ਕਾਫੀ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਇੱਥੇ ਤੇ I think it's do your due diligence, do your own research and make sure ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ legal advice ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, make sure you go and get your information right, and then go and see a lawyer and get maybe 2 or 3 opinions. Because it's, you know, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਜੀ ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਸਨ ਮਿਸਟਰ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ, one of the top immigration lawyer in Calgary, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਕਾਫੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਜੋ ਕੁਐਸਚਨ ਸਨ। ਅਤੇ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜ਼ੀ ਸਨ ਅਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਮਾਂ ਵੀ ਕਾਫੀ ਲੇਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਅਤੇ ਟਾਇਰਡ ਵੀ ਹਨ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਂਝ ਕਰ ਲਵਾਂ। September 28 ਜੋ ਇਸ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਸੈਮੀਨਾਰ ਹੈ ਉਹ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਮਾਂ ਹੈ 2 ਤੋਂ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ ਔਰ ਰੂਮ ਨੰਬਰ ਜੋ ਹੈ 1-115 ਜੈਨਕਿਨਸ ਥੀਏਟਰ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਓ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖੋ ਅਤੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਨਸਰ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛੋ। ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲਵੋ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਦੇ ਦੱਸਣ ਮੁਤਾਬਕ ਔਰ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ 5-6 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜੋ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਚੇਂਜਿਸ ਆਈਆਂ ਹਨ ਉਹ ਕਾਫੀ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਹਨ ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੋਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਂਝੀ ਕਰੋ, ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੋ। ਸੋ ਰਾਜ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਕਮਿੰਗ ਈਵਨ ਦੋ ਯੂ ਆਰ ਵੈਰੀ ਬਿਜ਼ੀ ਮੈਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫॉर ਕਮਿੰਗ ਟੂ ਆਵਰ ਸਟੂਡੀਓ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਸਾਡੇ ਕੈਲਗਰੀ ਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਕੀਲ ਮਿਸਟਰ ਰਾਜ ਸ਼ਰਮਾ ਦੇ ਨਾਲ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਾਫੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਿਡ ਕੁਐਸਚਨ ਹਨ ਜਾਂ ਸਵਾਲ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਾਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਲਏ ਜਾਣ। ਸੋ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਜ ਜੀ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਬਹੁਤ ਬਿਜ਼ੀ ਸਨ, ਕਾਫੀ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼ ਹੋਰ ਜੋ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਚੈਨਲਸ ਹਨ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ। ਸਿਰਫ ਵਕੀਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਵਿਸ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਜੋ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਕਰੋ। ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਵਧੀਆ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਸਕੀਏ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਈਮੇਲ ਰਾਹੀਂ, ਫੋਨ ਰਾਹੀਂ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੋ ਵੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਟੌਪਿਕ ਹੈ ਜਿਸ 'ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੀਏ, ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਕਰੋ। ਸੋ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਐਪੀਸੋਡ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।